Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması ve biz, studiyada toplanğan episi insanlar, sizlerni can-yürekten selâmlaymız. Bugün bizde mahsus musafir ve şimdi men sizlerni onen tanış etmege isteyim, Nazim ağa Abduraimov. Nazim ağa Ferğana şeerinden, doğrumı, Nazim ağa? Doğru. Hoş keldiñiz studiyamızğa. Ve bugün böyle bizde telli aletler ziyadece bu yerde toplandı. Ve tek bir işte bizim qardaşımız Rustem Asanov bu aletniñ adı? Bender. Bender. Ve Rustem Asanov benderde, demek qalğanları episi telli aletler. Nial Halilova bizde, Reyana Kadırova, Cemil ağa Karikov daim olğanı kibi. Nazim ağa, siz daa, alli daa Ferğanada yaşaysız demek. Evet. Köçmege, nasıl aytam, böyle arzu barmı Qırımğa köçmege? Arzu çoqtan bar. Çoqtan. Evet, çoqtan bar. Siz nasıl oldı işte, mına şimdi Qırımda ne maqsat ile ne yapasız, nasıl keldiñiz? Ana, şu arzunen keldim da, meni mında kelecegim endi çoqtan kelmege istey edim, no, çare tapılmay edi. No, soñ mına böyle bu yıl, Allağa şükür, keldim. Demek, endi çaresi olğanınen, qısmet olsa, köçecesiz bütünley Qırımğa. Qısmet olsa, ebet. Ve sizde gitara, siz gitaranen keldiñiz. Demek, ömür boyu gitaranen adımlaysız. Ebet, ömür boyu gitaranen adımlayım. Nazim ağa, ya nasıl oldı işte, mına, gitara oldı? Başqa bir alet degil, misal içün, truba, klarnet, gitara oldı. Sizde böyle arzu var edimi, mahsus gitara çalmaq? Eñ instrumentlerniñ içinde men gitaranı sevem. O, degen dayın, başqa instrumentlerge oşamay. Neçün degende, onı sesi de tekaran başqaca, onı özüniñ sıfatı da başqaca. Onı er kes, nu, bek öyle çalınğan instrument degil de. Mına, tatar halqında akustiçeskiy gitaranı çalğan adamlarnı men ale daa körgenim yoq. Ale daa körgenim yoq daa. Bek az. Ne içün men bilmeyim. Men, men isteyim bu instrumentlerni bizim tatar halqımız sevsin. Neçün degende, bu instrumentte bizim tatar avalarımız bek güzel, bek yahşı, bek interesno degendayin çıqa. Çalma, ebet, çalma bilseñ. Bugün aslında, Cemil ağa, bizde mana böyle terkip, mahsus böyle terkip işte toplanıldı, yañı renk, yañı nefes bermek içün ve bunnen beraber yayınımıznıñ maqsadı yañı-yañı aletlernen tanış etmek. Doğrumı? Ebet, biz mahsus öyle teleyayın azırladıq ve fırsattan faydalanıp ne aytmaq ister edim, elbet, Nazim bey birinci kere keldi Qırımğa ve neçündir, işte, soñki eki kün biz körüştik ve fırsattan faydalanıp, işte, men davet ettim mahsus bu teleyayınğa. Soñ baqtım, kördim, nasıl çalğı alette çala, gitara. Tüşündik, nasıl yapayıq, eşlik. Ve elbette, telli çalğı aletler gitarağa pek kelişe, pek kelişe. Lâkin bugün biz çalacağımız eksperimental şekilde. Baqarıq, ne olacaq. İşte, seyircilerimiz, işte, qıymet keserler. Añlaşıldı. Ve keliñiz, endi ziyadece diñleyik. Birinci ava bizde peşraf olacaq. Nazim ağa, siz areket etesiz qırımtatar halq ava nağmelerini çalmağa, e? E, gitarada, akustiçeskiy gitarada bizim qırımtatar avaları çalınsın dep, eşitilsin dep. Aslında bu birinci kere, men de birinci kere eşitem gitarada peşrafnı. Başqa bir yırlarnı işte instrumental şekilde çalalar bizde gitarada, lâkin peşrafnı men eşitmedim. Maña bir sürpriz kibi keldi. Endi, qıymetli dostlar, epimizge belki şimdi sürpriz olur. Nazim ağa Abduraimov, Fergana şeerinden musafirimiz, akustik gitarasında peşrafnı icra etecek. Diñledik biz Peşrafnı gitarada. Ya Cemil ağa, böyle tehnikiy ceetten baqsaq, işte gitara yol beremi böyle eserlerni çalmağa? Elbet, gitarada pek çoq imkânlar bar. Lâkin ne aytmaq istedim, biraz farqlı variantnı çaldı Nazim bey. Lâkin lâçare işte Özbekistanda halqımız, olarnıñ arasında çalğıcılar pek az qaldı, o sebepten biraz farqlı. Bizim halqımız az, e, anda, kerçekten de, Nazim ağa? Bek az, anda bir-eki halq qaldı deseñ bolacaq. Ya, bilmeyim, bir de bir tedbirler, merasimler olalarmı bile, qırımtatar mevzularğa bağlı? Bilmeyim, toylar ya da bir körüşüvler, bilmeyim. Ayda, yılda toylar ola, ayda, yılda, o da bek sirek. Ya asılında siz kimnen başladıñız, kimnen çalıştıñız, bizim belli ustalarımızdan, bilmeyim, kimden ögrendiñiz mına bilgen halq ava nağmelerimizni? Endi birincide bu avalarnı ebet biz başladıq ögrenmege toylar çalıp. Birincide oqudıq gitara, nu, birincide muzıkant olmaq içün oqumaq kerek. Men muzıkağa oquğanda, degendeyin, muzıka mektebige barğanım yoq. Nu, çaresi yoq edi. Men mektebimizde samodeyatelnost bar edi. Ana samodeyatelnostte epimiz bir eki üç dane gitaranen ansambl qurğan edik. Ana şu ansamblnen sebep men gitaranı sevdim da, o vaqıtte mına böyle gitara degil, no, buğa oşağan. Ana ondan soñ, ana o sevgi, men ondan soñ onuncı sınıfnı bitirip kirdim politehniçeskiy institutqa, anda oqudım, dört, poçti dört kurs bitirdim onı. Ana soñ em beraber mına gitaranen de oğraşa edim da, mına paralelno degendeyin. Ana soñ mağa ayttılar, sende muzıkalnıy obrazovaniye olmasañ da, muzıkalnıy uçilişege kirmeye çareñ bar dep. Anda kontrabasqa ala ediler bez muzıkalnogo obrazovaniya. Ana onı men bilgen soñ, o institutnı taşlap kirdim Ferganskiy muzuçilişçege, mına klass kontrabasa degende. Ana onı dört yılda bitirdim. Anda biz beraber oquğa edik. Mennen beraber oquğan arqadaşlar, o, şimdi izvestnıy insanlar, ana şu, birincisi, o, Enver İzmaylov. Anda oquy edi, soñ ana o, nu, çoq olar, şimdi episini, epimiz, biz ferganalı muzıkantlar epimiz şu uçilişçeni bitirdik, degende. Ana uçilişçeni bitirgen soñ Taşkentte İnstitut kulturı degen, nu, oquğan yer bar. Ana anda ögrete ekenler klassiçeskiy gitarağa fakulteti bar eken. Ana men onı oğa endi begenip şu instrumentni imenno şu instrumentke kirdim. Anda öyle ocamız Hudayberdi Koçiçeviç Saparov degen ocamız bar edi. Ana o da özü gitarağa öyle bek seve edi gitaranı. O da özü ögrenip, anda o konservatoriyanı bitirdi, başqa instrumentten de o gitaranı seve edi. Soñ ana şu, o vaqıt yıllarda gitaranı prepodavat etken adamlar yoq edi, vapşe, spetsialistler bek sirek edi. O SSRniñ içinde bir dört-beş tane yer bar edi oqumağa çaresi olğan. Onıñ içün gitaranı mekteplerde bayanistler, dambristler, trubaçılar, kim tolko onı degendayin ne prepodaval degendayin. Ana, a o adam, o bile edi onı, o ögrengen sebebi, onı ögretken adamlar bile eken o gitaranı. Ana, onıñ içün o bizge, biz anda kirgen soñ, çoq ondan bitirgen adamlar çoq oldı bizim, bizim halqtan da. Lâkin mına bunı, bu işke kelgenden tek men oldım. Potomu şto men, menen oquğanlar episi soñ, nu, şimdi körmeyim olarnı, eşitmeyim çalğanlarını. Kene de çalmay, çalmaylar, e? Çalmaylar, yoq, olar menen tatar balaları bar edi. Oqudılar. Oqudılar, menen beraber, Çirçikten de bar edi, ana, Begovattan da bar edi. Gitarayda, gitarada nasıl toy çalacaqsıñ, elbet? Yoq, elektrogitara bar. Elektrogitaranı, o, o başqa instrument, bu başqa instrument. Bu başqa. Olar oşaylar, stroyı oşay, nesi oşay, mına, çalmağa, elektro, bunı çalmağa bilseñ, elektrogitaranı çalması qolay degendeyin. Elektrogitaranı çalsa, çalmağa bilseñ, bunı çalmağa qıyınca. Neçün degende, bu parmaqnen çalıla, a elektrogitara mediatornen. No, olar episi yahşı muzıkantlar edi, o yıllarda oquğan vaqıtta. Soñ ne oldı olarnıñ nesini şimdi bilmeyim. Añlaşıldı. Cemil ağa, bizde bugün böyle telli aletler ve nevbetteki nağmeni kene de tek telli aletlerde işitecemiz biz, e? Abdurahman qalayı. Bu instrumentalmi, bu nedir, yırmı, nedir? Qalay bu bir oyun. Aha. Türkiyede pek populâr bir oyun. Ve onı şimdi, qısmet olsa, menim talebem Riana çalacaq. Riana endi ögrene, demek, Onı da mümkün endi bir buçuq sene qadar işte ögrene. Mahsus bağlamada, qısa sap bağlamada çalma tırışa. Şimdi diñleycem işte. Demek, qıymetli dostlar, diñleymiz endi bizim milliy telli çalğı aletlerinde Abdurahman Qalayı. Bu demek oyun, e, Cemil ağa? Ebet, pek populâr bir oyun. Kerçekten de böyle dos-doğru oturmağa qıyın. Men de bunda, ğaliba, biraz oynamağa tırışasıñ, çağıra insannı oynamağa. Ebet, bilesiñmi, Ridvan bey, bizde daa metod, qısa sap bağlama içün, uzun sap bağlama içün ale daa yoq. O sebeple biz, elbette, fırsattan faydalanıp, türk kitaplardan ögrenemiz, türk metodlardan. Lâkin ileride, işanam, bizde de öyle metod meydana kelir. Pek meraqlı, elbette, biz işanamız. Nevbette bizde Qınalı parmaq. Bu endi muzıkal, kene instrumental şekilinde olacaq. Ebet, aslında bu yır. Yır, evet. Lâkin bugün biz instrumental variantnı kösterecemiz. İşte, eki kün arasında ne mümkün yapma. Nazim ağa, ya siz yırlamağa öyle avesiñiz olmadımı? Yırlama avesim bar edi balalıqtan, men ale daa yırlap cürem degendeyin. Siz yırlaysız demek. O, yırlamaq o, başqa degendeyin zenaat. A muzıka, instrumentalnıy muzıkanı çalmaq o başqa zenaat. O başqa zenaatlar, olarnıñ, olar bir-birine oşay, lâkin yırlamaq içün degendeyin birincide dülber sesiñ olmaq kerek. O birincide. Ekincide oğa da oqumaq kerek. No, men aytam da, men muzıkağa, birincide instrumentalnıy muzıkanı sevem, onıñ içün instrumentalnıy muzıkanı begenim, çalam. Demek, endi bu acayip belli Qınalı parmaq halq yırınıñ instrumental şekilini diñleymiz, qıymetli dostlar. Başqa bir nefes oldı bu acayip yır içün ve telli aletlerde onı diñlemek zevq, diger zevq peyda oldı. Ve violonçel, men bellesem, bu yerde öz işini yapqandır. Aslında aytalar, violonçelniñ sesi eñ insannıñ davuşına eñ yaqın eken. Elbet, Başqa aletler. şübesiz, şübesiz. Ve ondan da ğayrı, violonçel qırımtatar sanat muzıkası, muzıkamızda qullana bilir. Misal olaraq, Gazi Girayhannıñ eserlerinde saz semaylerin mümkün çalma, peşevlerin ve ilâhre. Nazim ağa, siz ne qadar, bilmeyim, meşğuliyetler işte yapasız? Gitara daima siznen beraber? Ebet, onı başqa çare yoq, ya, çalmay turmasañ, onı. Gece-kündüz siz gitaranen? Çaresi olsa. Nu, men birincide gitaradan dars berdim muzıkalnıy mektepte, bir 30 yılğa yaqın, yaqın. Oca olıp çalıştım, ana, onen beraber em özüm de ögrendim, özüm de çaldım. Ve nevbette bizde Nazlı yarem ve Eski Qırım haytarması olacaq. E, o da meni özüme prilojeniyem degenden gitarağa. Pek meraqlı. Keliñiz, diñleyik. Sağ oluñız, Nazim ağa, büyükten-büyük teşekkürler, kerçekten de pek meraqlı oldı ve körüne ki, qıyın, e, çalmağa haytarmalarnı. Qıyınca, qıyınca. Bu ayrı bir, bilmeyim, ayrı bir ustalıqnı talap ete, e, bu alet. Parmaqlarnen çalmağa pek qıyın. Bek qıyın. Parmaqlarnen çalmaq o, qıyın mesele, aytqanda endi, qıyın mesele. Men daa ne qoşar edim, elbet, çoqtan kerek edi gitara içün notalarnı yazma ve qırımtatar milliy avalarını çevirme. Enver İzmaylov çoqtan çala qırımtatar nağmelerini. İşte, biz bilemiz, Kezlevde Seyran Osmanov çala. Çoqtan kerek edi. O zaman muzıka mekteplerinde bir material olur edi, yani balalarğa. Mına böyle. Ve nevbette bizde bir mecliste, bu endi yır şekilinde bizde yañğıraycaq. İşte, biz mahsus bir yırnı da aldıq bu programmamızğa. Ebet. Riyana icra etecek. Riyana, qısmet olsa, o icra etecek. Qıymetli dostlar, keliñiz, diñleyik Riyana Kadırovanıñ icrasında Bir mecliste yırını. Bir mecliste kördim seni, Bir mecliste kördim seni, Közleriñden sevdim seni, İnkârım yoq, sevdim seni. Bu can senden vazgeçer mi? Bu can senden vazgeçer mi? Gönül senden ayrılır mı? Gönül senden ayrılır mı? Qaranfilsiñ, qararıñ yoq, Zencefilsiñ, zararıñ yoq. Men seni çoqtan sevmişim, Seniñ bundan haberim yoq. Men seni çoqtan sevmişim, Seniñ bundan haberim yoq. Yañı bir alet, Cemil ağa, siz aldıñız qoluña, qoluñızğa bu ud. Ud, Ebet, e? ud, türk dünyasında belli bir çalğı alet. Siz şimdi çaldıñız ve böyle bir Hansaray manzarası birden köz ögüñe kele. Elbet. Qadimiy zamanlar. Elbet, çünki pek eski çalğı alet. Bu sıq qullana, qullanıla edi, e, bir vaqıtları bizde. Elbet, elbet. Şimdi de, işte, türk dünyasında ve Arabistanda pek sıq-sıq, eñ populâr çalğı aletlerden biri. Ondan da ğayrı ne aytmaq mümkün, işte İspaniyada öyle bir çalğı alet bar, lütnya. Eñ evelâ ud bar edi, soñra lütnya ondan peyda oldı. Elbet, elbet, elbet. Ve qırımtatar sanat muzıkasını, elbet, bu çalğı aletnen kerek çalma. Ud olsun, tanbur olsun, ney olsun. Nazim ağa, siz Uzbekistanda yaşaysız, işte, o yerde endi uzbek halqınıñ da öz çalğı aletleri bar, böyle telli çalğı aletler. Muzıka mekteplerinde yaş uzbekler, bilmeyim, belki başqa millet vekilleri istek ile ögrenelermi endi uzbek halqınıñ milliy Çalğı aletlerinde qatnaylarmı asılında? Ebet, özbek milliy aletlerige özbek halqı qatnay endi sovet ükümetinden başlap degende. O vaqıtte özbeklerge bir türlü Mania yoq edi. Yoq edi, e. Olarğa er bir instrumentleri de bar edi, mekteplerinde de ocaları da bar edi, ögretken ocası em degendeyin Qatnağan halq da çoq edi. Ale daa seveler öz instrumentlerini, ale daa baralar. Olarğa maşallah demem mümkün. Siz mında keldiñiz, Qırımğa, ve tek Cemil ağanı rastketirdiñiz, e, milliy çalğı aletleride çalğanı. Milliy, doğru. Birincide men mında Böyle milliy bizim Qıdırıp kelmediñiz, aletlerni birincide, yoq, birincide men onı mında mına Cemil Kariknen tanış olğan soñ, men olarnı birincide kördim, birincide adları da ne de olğanını bilmey edim. O, doğru laf degendeyin. Soñ ekimiz biz oturıp çaldıq. Ana, oturıp çalğan soñ ekimiz de begendik. Bek yahşı strunnıy instrumentler degen telli instrumentler bir-birine bek yahşı kelişe. Kelişe. O, akustiçeskiy instrumentler. O, sovremennıy bar da mına, sovremennıy sintezatorlar bar. İstegendeyin ses çıqara. Ola alacaq, olmaycaq soyu da bar. Ne de olsa da, lâkin mına böyle de sesi yoq. Bütün elektronika, eñ, eñ küçlü soyun degen dayın alsaq, anda böyle ses yoq. Umuman yoq degen özbekler aytqanday. E, bu çalğı aletlerden tabiy ses çıqa. Bu tabiy ses çıqa. Sintezatordan, elbette, o suniy sesler. Ve endi, belki, körüşüvden soñra, Nazim ağa, böyle istek peyda olmadımı, Bir bağlamada ya da sazda. Siz alıp çalıp baqtıñız aslında qoluñızğa? Alıp çalıp baqtım, ebet, onı da ögrenmek kerek. O da qolay şey degil. Men deyim, muzıkant olmaq qolaylı zenaat degil. Çetten baqqanda qolay körüne. A bek çoq çalışmaq kerek. Ömüriñ bermek kerek muzıkağa, yahşı çalmaq içün. Men şay sayam. Ve Cemil ağa, endi Nazim ağa işte ayttı, Uzbekistanda da bu milliy muzıka endi temelinen ögrenile. Ebet, anda muzıka mekteplerden başlap ve. Konservatoriyağacaq. Ebet, elbet. Ondan da ğayrı pek çoq orkestrler bar, radio yanında, televideniye yanında. Universitetler yanında. Bizde ise bu yönelişte ilk adımlar yapıla. İlk adımlar ve şimdi menim yanımda daa bir çalğı alet bar. Endi belli, endi añladım, Ridvan, ne aytmaq ister edim. Elbet, bu bir qaç kün evel, işte, sen yahşı bilesiñ, biz mahsus sımarış ettik ve Baku şeeriden keldi bizge bir çalğı alet. Beriñiz, men tutayım. Bu aşıq sazı. Aşıq sazı, ebet. Bizde bu çalğı alet şimdi, çoq yazıq ki, yapılmay. Qırımda ileride, inşallah, olacaq. Ustalar da peyda olur ve eñ esas mesele şunda ki, çalğan adamlar da peyda olur. Çünki menim talebelerim endi bar. Yavaş-yavaş kene milletimizge bu çalğı aletlerimizni qaytaramız. Endi seyircilerimizge añlayışlı olsun dep, bu aşıq saz ve bağlama arasında, mına, bağlama arasında ferq bar. E, bar. Aşıq sazda arizalı sesler yoq ve biraz şekil biraz başqa. İşte, bu mende şimdi balaban. Aşıq sazı. Aşıq sazı, evet. Evet, onıñ orta soyu bar ve küçük soyu bar. Bizim milliy muzıkamızğa, demek, tamam na bu alet yaqınca, e? Elbet, elbet. Ne aytmaq daa mümkün? Misal olaraq, Yaya Şerfedinniñ cıyıntığında, kitabında, işte, birinci saifede tamam bu çalğı alet. Ondan da ğayrı anda santur da bar. O, İrandan keldi qırımtatarlarda, lâkin biz sıq-sıq qullana edik bu çalğı aletlernen. Endi men bilem, siz tırıştıñız bugünge azırlamağa bir endi bu çalğı aletiniñ sesini İşte renkni eşitmek içün. köstermek E, ister edim, e. renkni. Keliñiz diñleyik Aşıq saznı, qıymetli dostlar. Aşıq saznıñ sesi edi bu, saz aşıq, Cemil ağa da aşıq ve böyle acayip nağme bizde yañğıradı. Qıymetli dostlar, endi Nazim ağa, qısmet olsa, siz kene Üzbekistanğa qaytacaz. Ebet, anda yaşayım da men. Anda yaşaysız. Ve lâkin endiden sizden bizde mına böyle acayip bahşış qaldı. İlk, dünyada ilk insan biz bugün kördik, akustik gitarada qırımtatar nağmelerini çalğan ve o ATR telekanalına yazılıp qaldı. Siz Üzbekistanğa qaytqan soñra ne aqta tüşenecez aceba, Nazim ağa? Nu, endi qısmet olsa, endi. Nasıl kene mında qaytmaq? Kene mında qısmet olsa, kelirim, qaytarım, çaresini taparım. İnşalla, inşalla. Ve öyle olsa, biz daa da yañı-yañı nağmelerni yazarıq bu akustik gitaranıñ yardımı ile. Ve qaytqan soñ Cemil ağa, Nazim ağa da ögrenecek yavaş-yavaş saz, ud aletlerini, e? E, inşalla. İnşalla, e. İnşalla ögrenir, ebet. Sizge büyükten-büyük teşekkürler. İşte, ayat öyle oldı, siz rastkeldiñiz Cemil ağanıñ yolunda, Cemil ağa sizge rastkeldi, soñ ATR telekanalında biz sizni kördik. Epiñizge büyükten-büyük teşekkürler, bizim qızlarımızğa, bizim Rustem qardaşımızğa. Amma soñunda bizde şeñ bir ağır ava qaytarmanen biz yayınımıznı yekünleycekmiz. Epimiz beraberlikte Demek çalacaqmız. Men tırışacam sizge zil tutma.